Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, dapat lagi kita berjumpa pada hari ini dalam sesi tafsir Jalalain tentang surah Al-Baqarah. Kita dah sampai kepada ayat 211. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sal bani Israila kam atainahum min ayatin bayyinah. وَمَنْ يُبَدِّلْ نِعْمَةَ اللَّهِ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُ فَإِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ. Sal, tanyakanlah, hai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bani Israel, kepada Bani Israel sebagai pukulan bagi mereka. Kam atainahum, berapa banyaknya yang telah kami berikan kepada mereka. Min ayatin bayyinah, berupa tanda-tanda yang nyata, seperti terbelahnya lautan, turunnya manna dan salwa, lalu mereka sambut dengan kekafiran. Wa man yubaddil ni'mat Allah, dan barang siapa yang menukar nikmat Allah, maksudnya tanda-tanda yang telah diberikannya itu kerana merupakan sebab beroleh petunjuk, min ba'di ma ja'at, setelah nikmat itu datang kepadanya menjadi kekafiran, fa innallaha syadidul iqab, maka sesungguhnya Allah amat berat siksanya terhadap mereka. Ayat 212. Zuyyina lilladzina kafarul hayatud dunya wa yaskhuruna minal ladzina amanu وَالَّذِينَ اتَّقَوْا فَوْقَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَاللَّهُ يَرْزُقُ مَنْ يَشَاءُ بِغَيْرِ حِسَابٍ. زُيِّنَ لِلَّذِينَ كَفَرُوا, dijadikan indah bagi orang-orang yang kafir itu di antara penduduk Mekah, al-hayatud dunya, kehidupan dunia ini, dengan jalan menghiasinya hingga mereka menyukainya. وَيَسْخُرُونَ مِنَ الَّذِينَ آمَنُوا, dan mereka memandang hina orang-orang yang beriman kerana kemiskinan mereka, seperti Bilal, Ammar, Suhaib dan lain-lainnya. Artinya mengejek mereka dan membanggakan kekayaan mereka kepada orang miskin yang tidak punya itu. وَالَّذِينَ اتَّقَوْا, padahal orang-orang yang bertakwa yang menjaga diri dari kemusyrikan mereka itu, fauqahum yaumal qiyamah, berada di atas orang kafir pada hari kiamat. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, dan Allah memberi rezeki kepada siapa yang disukainya tanpa batas. Artinya rezeki yang luas di akhirat atau di dunia. Misalnya dimilikannya harta benda dan budak dari pihak yang mengejek kepada pihak yang diejek. Allah SWT Maha berkuasa memberi rezeki sehingga tanpa hisap, dan kepada siapa sahaja yang Allah nak bagi. Untuk murah rezeki, banyakkan baca ayat ini. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Insyaallah. Ayat 213. Kana an-nasu ummatan wahidah فَبَعَثَ اللَّهُ النَّبِيِّينَ مُبَشِّرِينَ وَمُنذِرِينَ وَأَنزَلَ مَعَهُمُ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ لِيَحْكُمَ بَيْنَ النَّاسِ فِيمَا اخْتَلَفُوا فِيهِ وَمَا اخْتَلَفَ فِيهِ إِلَّا الَّذِينَ أُوتُوهُ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَاتُ بَغْيًا بَيْنَهُمْ فَهَدَى اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا لِمَا اخْتَلَفُوا فِيهِ مِنَ الْحَقِّ بِإِذْنِهِ
Wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Kana an-nasu ummatan wahidah. Adalah manusia itu umat yang satu, yang bersatu dalam keimanan. Lalu mereka berselisih faham sehingga sebahagian mereka beriman, sedangkan yang lainnya kafir. Faba'athallahu an-nabiyyin. Maka Allah pun mengutus para nabi kepada mereka, mubasyirin, membawa berita gembira bahawa orang beriman akan masuk syurga. Wa munzirin, dan peringatan bahawa orang kafir akan masuk neraka. Wa anzala ma'ahumul kitab, dan menurunkan bersama mereka kitab dengan arti kitab-kitab, bil haq, dengan kebenaran. Berkaitan dengan menurunkan liyahkuma, agar ia dapat memberi keputusan dengan kitab itu. Bainan nasi fima ikhtalafu fih, di antara manusia perkara yang mereka perselisihkan mengenai agama. Wa makhtalafa fih, dan tidaklah berselisih tentangnya mengenai agama itu illa alladhina utuh, kecuali orang-orang yang diberi kitab, maka berimanlah sebahagian dan kafir sebahagian. Min ba'di ma ja'athumul bayyinat, setelah datang kepada mereka keterangan-keterangan yang nyata yang membuktikan ketauhidan. Baghyan, kerana kedengkian dari orang-orang kafir, bainahum, sesama mereka, fahadallahu alladhina amanu lima ikhtalafu fihi minal haqqi biiznih. Maka Allah menunjuki orang yang beriman mengenai orang yang mereka perselisihkan itu kepada sebagai penjelasan kepada kebenaran dengan izinnya. Artinya dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Wallahu yahdi man yasha, dan Allah menunjuki siapa yang disukainya, artinya untuk ditunjuki. Ila siratim mustaqim, ke jalan yang lurus atau jalan yang benar. InsyaAllah minta kita sentiasa berada dalam keadaan jalan yang benar. Bacakan banyak-banyak ayat ini. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratim mustaqim. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratim mustaqim. Ayat 214. Am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'tikum masalul ladzina khalau min qablikum مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. Ataukah, maksudnya apakah, hasibtum an tadkhulul jannah, kamu mengira bahawa kamu akan masuk syurga, walamma ya'tikum, padahal belum datang kepadamu, masalul ladzina khalau min qablikum, seperti yang datang kepada orang-orang terdahulu sebelum kamu, di antara orang beriman berupa macam-macam cobaan, lalu kamu bersabar sebagaimana mereka bersabar. Massathumul ba'sa, mereka ditimpa oleh malapetaka, maksudnya kemiskinan yang memuncak. Waddarra, kesengsaraan, maksudnya penyakit. Wazulzilu, dan mereka digoncang atau dikejutkan oleh bermacam-macam bala. Hatta yaqula ar-rasul walladzina amanu ma'ah, hingga berkatalah Rasul dan orang beriman yang bersamanya, yang menganggap terlambatnya datang bantuan disebabkan memuncaknya kesengsaraan yang menimpa mereka. Mata nasrullah, bilakah datangnya pertolongan Allah yang telah dijanjikan kepada kami? Lalu mereka mendapat jawapan dari pihak Allah, ala inna nasrullahi qarib. Ingatlah, sesungguhnya pertolongan Allah itu amat dekat kedatangannya. InsyaAllah, kena banyak-banyak bersabar dalam masa bala. Boleh baca ala inna nasrullahi qarib. Ala inna nasrullahi qarib. InsyaAllah pertolongan Allah itu sangat dekat.
Ayat 215. Yas'alunaka madza yunfiqun قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. Yas'alunaka, mereka bertanya kepadamu, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, madza yunfiqun, tentang apa yang mereka nafkahkan. Yang bertanya itu ialah Amr bin Jamuh, seorang tua yang hartawan. Ia menanyakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam apa yang akan dinafkahkan kepada siapa dan kepada siapa hendak dinafkahkannya. Qul, katakanlah wahai Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada mereka, ma anfaqtum, apa sahaja yang kamu nafkahkan, min khairin, yang berupa harta merupakan penjelasan bagi apa sahaja yang mencakup yang sedikit dan yang banyak. Falil walidaini wal aqrabin, maka bagi ibu bapa, wal aqrabin, kaum kerabat, wal yatama, anak-anak yatim, wal masakin, orang miskin, wa ibnis sabil, dan orang-orang yang sedang dalam perjalanan. Artinya mereka lebih berhak untuk menerimanya. Wa ma taf'alu min khairin, dan apa sahaja kebaikan yang kamu perbuat, baik mengeluarkan nafkah atau lainnya, fa innallaha bihi alim, maka sesungguhnya Allah mengetahui akan dan akan membalasnya. So, jangan risau, sedekah apa-apa sikit atau banyak, fa innallaha bihi alim, Allah akan membalasnya dan Allah Maha mengetahui. Ayat 216. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Kutiba alaikumul qital, dan diwajibkan atasmu berperang, yakni menghadapi orang-orang kafir. Wa huwa kurhun, padahal hal itu suatu kebencian, maksudnya satu hal yang tidak disukai, lakum, bagi kamu. Menurut tabiat, disebabkan amat menyusahkannya berperang ni. Wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Boleh jadi kamu membenci sesuatu padahal baik bagi kamu, dan boleh jadi pula kamu menyukai sesuatu padahal amat buruk bagi kamu. So, kita tak tahu perintah Allah SWT ni, kadang-kadang rasa macam benci tapi sebenarnya ada kebaikan. Dan ada kadang yang kita suka yang tu ada keburukan. Ini disebabkan kecenderungan nafsu pada syahwat atau keinginan yang pasti akan mencelakakannya dan enggannya melakukan taklif atau tugas-tugas yang akan membahagiakan. Siapa tahu bahawa dalam peperangan, walau kamu membencinya, tersembunyi kebaikan, misalnya kemenangan dan harta rampasan, atau mati syahid dan beroleh pahala. Sebaliknya, dalam meninggalkannya, walaupun menyenangkan hatimu, terdapat keburukan, misalnya kehinaan dan kemiskinan serta luputnya pahala. Wallahu ya'lam, dan Allah Maha mengetahui apa yang baik bagimu, wa antum la ta'lamun, sedangkan kamu tidak mengetahui. Maka bersegerakanlah apa yang diperintahkan Allah kepadamu. Ayat 217. Yas'alunaka 'anil syahril harami qitalin fihi qul qitalun fihi kabir wa saddun 'an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil haram
وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك هبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يسألونك عن الشهر الحرام. Mereka menanyakan kepadamu tentang bulan haram atau bulan suci. Qitalin fih, yakni berperang padanya, menjadi yakni kul, katakanlah kepada mereka, qitalun fihi kabir, berperang dalam bulan itu adalah besar, maksudnya besar, dosa besar, yakni berperang pada bulan haram. Wasaddun, tetapi menghalangi manusia an sabilillah, dari jalan Allah, wa kufrum bih, dan kafir kepadanya, yakni menghalang ia masuk al-masjidil haram yakni kota Mekah, wa ikhraju ahlihi min, dan mengusir penduduknya daripadanya sebagaimana yang dialami oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam bersama orang mukmin, sedangkan yang menjadi khabarnya ialah akbar, yakni lebih besar arti dosanya. Dosa halang manusia masuk ke Mekah itu lebih besar dosanya daripada berperang di bulan haram berperang. Indallah, yakni di sisi Allah daripada berperang itu, wal fitnah, sedangkan berbuat fitnah artinya kemusyrikan, akbaru minal qatl, lebih besar dari pembunuhan bagimu padanya, pada Allah Ta'ala. Wala yazalun, dan tidak henti-hentinya mereka, maksud orang kafir, yuqatilunakum, memerangi kamu, wahai orang-orang beriman, hatta, sehingga, maksudnya agar, yaruddukum an dinikum, mengembalikan kamu dari agamamu kepada kekafiran. Ini istata'u, sekiranya mereka sanggup. وَمَنْ يَرْتَدِدْ مِنْكُمْ عَنْ دِينِهِ فَيَمُتْ وَهُوَ كَافِرٌ. Barang siapa yang murtad di antara kamu dari agamanya lalu ia mati dalam kekafiran, فَأُولَٰئِكَ هَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ, maka mereka itu menjadi sia-sia atau batal amal-amal mereka yang soleh, fid dunya wal akhirah, di dunia dan di akhirat, hingga tidak dianggap dan tidak diberi pahala. Wa ulaika ashabun nar, dan mereka itulah penghuni neraka, hum fiha khalidun, mereka kekal di dalamnya. Na'udzubillah. Ayat 218. Innal ladzina amanu wal ladzina hajaru wa jahadu fi sabilillahi ulaika yarjuna rahmatallah wallahu ghafurur rahim. Innal ladzina amanu wal ladzina hajaru, sesungguhnya orang yang beriman, yakni orang-orang yang berhijrah, meninggalkan kampung halaman mereka, wajahadu fi sabilillah, dan berjihad di jalan Allah, yakni untuk meninggikan agamanya, ulaika yarjuna rahmatullah, mereka itu mengharapkan rahmat Allah, artinya pahalanya, wallahu ghafurur rahim, dan Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang terhadap orang-orang beriman. Ayat 219. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين
الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir. Mereka menanyakan kepadamu tentang minuman keras dan berjudi. Apa hukumnya? Qul, katakanlah kepada mereka, fihima, pada keduanya, maksudnya minuman keras dan berjudi itu terdapat ismun kabir, dosa besar. Wa manafi'u linnas, dan beberapa manfaat bagi manusia. Wa ismuhuma, tetapi dosa keduanya, maksudnya bencana-bencana yang timbul dari keduanya akbar, lebih besar, artinya lebih parah, min naf'ihima, daripada manfaat keduanya. Ketika ayat ini diturunkan, segolongan umat Islam masih suka meminum minuman keras, sedangkan yang lainnya sudah meninggalkannya sampai akhirnya diharamkan oleh sebuah ayat dalam surah Al-Ma'idah. Tahap-tahap pengharaman meminum arak. Mula-mula tu Allah SWT bagi tahu minum arak ni keburukan dia lebih besar daripada kebaikannya. Wa yas'alunaka madza yunfiqun, dan mereka menanyakan kepadamu beberapa yang akan mereka nafkahkan, artinya berapa banyak. Mereka tanya tentang kalau nak bagi derma, nak bagi nafkah ni berapa banyak. Qul, katakanlah kepada mereka, yakni nafkahkanlah al-afwa, kelebihan. Maksudnya yang lebih dari keperluan, dan janganlah kamu nafkahkan apa yang kamu butuhkan dan kamu sia-siakan dirimu. So, derma atau sedekah ni beri apa yang lebih. Apa yang kita lebih dari keperluan sendiri. Yang lebih tu bolehlah sedekah ataupun derma. Kadzalika, demikianlah artinya sebagaimana dijelaskannya kepadamu apa yang telah disebutkan itu. Yubayyinullahu lakumul ayati la'allakum tatafakkarun. Dijelaskannya pula bagimu ayat-ayat agar kamu memikirkannya. Okay, ayat 220. في الدنيا والآخرة ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم. في الدنيا والآخرة, yaitu tentang urusan dunia dan akhirat, hingga kamu dapat memungut mana-mana yang lebih baik untukmu pada keduanya. Wa yas'alunaka 'anil yatama, dan mereka menanyakan kepadamu tentang anak-anak yatim serta kesulitan-kesulitan yang mereka temui dalam urusan mereka. Qul islahul lahum, katakanlah, mengurus urusan mereka secara patut, misalnya mengenai campur tangan dalam upaya mengembangkan harta mereka, khair, adalah lebih baik daripada membiarkannya. Wa in tukhalituhum, dan jika kamu mencampuri urusan mereka, maksudnya kamu campur pengeluaran kamu dengan pengeluaran mereka, fa ikhwanukum, maka mereka adalah saudaramu. Maksudnya mereka itu adalah saudara mara seagama dan telah menjadi kelaziman bagi seorang saudara untuk mencampur hartanya pada harta saudaranya. Tegasnya disilakan melakukannya kerana tak ada salahnya. Wallahu ya'lamul mufsid, dan Allah mengetahui orang-orang yang membuat kerosakan terhadap harta anak-anak yatim itu ketika mencampurkan hartanya kepada harta mereka. Minal muslih, dari orang yang berbuat kebaikan dengannya hingga masing-masing akan mendapat balasan yang setimpal. Walau sya'allahu la'anatakum, sekiranya Allah menghendaki, tentulah ia akan mempersulitkanmu dengan melarang mencampurkan harta. Innallaha azizun hakim, sesungguhnya Allah maha kuasa atas segala persoalan, hakim, lagi maha bijaksana dalam segala tindakan atau perbuatan.
Ayat 221. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنوا ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. Wala tankihu, dan janganlah kamu nikahi hai kaum muslim al-musyrikat, wanita-wanita musyrik, maksudnya wanita-wanita kafir, hatta yu'min, sebelum mereka beriman. Wala amatum mu'minatun khairun min musyrikah, sesungguhnya hamba yang beriman lebih baik daripada wanita musyrik walaupun ia merdeka. Walau a'jabatkum, walaupun ia menarik hatimu disebabkan harta dan kecantikannya. Wala tunkihu, dan janganlah kamu kahwinkan atau nikahkan al-musyrikin, laki-laki musyrik, serta artinya laki-laki kafir dengan wanita-wanita beriman. Hatta yu'minu, sebelum mereka beriman. Wala abdun mu'min, sungguhnya budak beriman khairun min musyrik, lebih baik dari laki-laki musyrik. Walau a'jabakum, walaupun ia menarik hatimu disebabkan harta dan ketampanannya. Ulaika, mereka itu, yakni ahli syirik, yad'una ilan nar, mengajak ke neraka disebabkan anjuran mereka melakukan perbuatan membawa orang ke dalamnya hingga tidaklah baik kahwin dengan mereka. Wallahu yad'u, sedangkan Allah mengajak melalui lisan para rasulnya ilal jannah wal maghfirah, ke syurga serta ampunan, biiznih, dengan izinnya, wa yubayyinu ayatihi linnasi la'allahum yatadhakkarun, dan dijelaskannya ayat-ayatnya kepada manusia agar mereka beroleh peringatan atau mendapat pelajaran. Ayat 222, ayat 222. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْمَحِيضِ قُلْ هُوَ أَذًى فَاعْتَزِلُوا النِّسَاءَ فِي الْمَحِيضِ وَلَا تَقْرَبُوهُنَّ حَتَّى يُطْهُرْنَ فَإِذَا تَطَهَّرْنَ فَأْتُوهُنَّ مِنْ حَيْثُ أَمَرَكُمُ اللَّهُ إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ التَّوَّابِينَ وَيُحِبُّ الْمُتَطَهِّرِينَ. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْمَحِيضِ, dan mereka bertanya kepadamu tentang haid, maksudnya haid atau tempatnya dan bagaimana memperlakukan wanita padanya. Qul huwa adzan, katakanlah haid adalah suatu kotoran atau tempatnya kotor. Fa'tazilun nisa, maka jauhilah wanita-wanita, maksudnya janganlah bersetubuh dengan mereka fil mahid, di waktu haid atau pada waktu atau pada tempatnya. Wala taqrabuhun, dan janganlah kamu dekati mereka dengan maksud untuk bersetubuh hatta yathurn, sampai mereka suci. Artinya setelah terhentinya. Fa'idha tatahhar, apabila mereka telah suci, fa'tuhun, maka datangilah mereka, maksudnya campurilah mereka. Min haitsu amarakumullah, di tempat yang diperintahkan Allah kepadamu. Jauhilah di waktu haid dan datangilah di bahagian kemaluannya, dan jangan diselewengkan kepada bahagian yang lainnya. Innallaha yuhibbut tawwabin, sesungguhnya Allah menyuka serta memuliakan dan memberi pahala orang-orang yang bertaubat dari dosa, wa yuhibbul mutatahhirin, dan menyukai orang-orang yang menyucikan diri dari kotoran. Ayat 223.
nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum anna syi'tum wa qaddimu li anfusikum wattaqullaha wa'lamu annakum mulaquh wa basyiril mu'minin. Nisa'ukum harsul lakum, isteri-isterimu adalah tanah persemaian bagimu, artinya tempat kamu membuat anak. Faktu harsakum, maka datangilah tanah persemaian itu, maksudnya tempatnya iaitu pada bahagian kemaluan, anna, bagaimana sahaja dengan cara apa sahaja, syi'tum, kamu kehendaki. Wa qaddimu li anfusikum, dan kerjakanlah untuk dirimu amal-amal soleh, misalnya membaca basmalah ketika bercampur. Wattaqullah, dan bertakwalah kepada Allah, baik dalam perintah maupun dalam larangannya. Wa'lamu annakum mulaquh, dan ketahuilah bahawa kamu akan menemuinya kelak, yakni di saat berbangkit, dia akan membalas segala perbuatanmu. Wabasyiril mu'minin, dan sampaikanlah kabar gembira kepada orang-orang yang beriman yang bertakwa kepadanya bahawa mereka akan memperoleh syurga. Ayat 224. وَلَا تَجْعَلُوا اللَّهَ عُرْضَةً لِأَيْمَانِكُمْ أَن تَبَرُّوا وَتَتَّقُوا وَتُصْلِحُوا بَيْنَ النَّاسِ وَاللَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ. وَلَا تَجْعَلُوا اللَّهَ, janganlah kamu jadikan Allah, artinya sewaktu bersumpah dengannya, urdah, sebagai sasaran atau penghalang. Li'aimanikum, bagi sumpah-sumpahmu yang mendorong kamu untuk tabarru, berbuat baik, wattattaqu, dan bertakwa. Maka sumpah seperti itu tidak disukai dan disunatkan melanggarnya lalu membayar kifarah. Berbeza halnya dengan sumpah untuk berbuat kebaikan, maka ia termasuk taat. Wa tuslihu bainan nas, serta mengadakan perbaikan di antara manusia. Maksud ayat, janganlah kamu terhalang dari membuat kebaikan yang disebutkan dan lain-lainnya itu jika terlanjur bersumpah. Tetapi langgarlah dan bayarlah kifarat sumpah, kerana yang menjadi sababun nuzul ayat ini ialah tak mau melanggar sumpah yang telah diikrarkannya. Kalau sumpah, kalau yang tak elok, tak perlu buat. Kalau sumpah yang elok, memang kena buat. Wallahu sami'un alim, dan Allah maha mendengar ucapanmu, lagi maha mengetahui keadaan-keadaanmu. Okey. Ayat 225. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم. Allah tidaklah menghukum kamu disebabkan sumpah kosong, artinya yang tidak bermaksud, fi aimanikum, dalam sumpah-sumpahnya, yakni terhambur dari mulut tanpa sengaja bersumpah. Misalnya, tidak demi Allah atau benar demi Allah, tanpa sengaja. Maka itu tidak ada dasarnya, maka itu tidak ada dosanya serta tidak wajib kifarah. Walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Tetapi Allah akan menghukum kamu disebabkan sumpah yang disengajakan oleh hatimu. Artinya kamu sadari bahawa sumpah itu tidak boleh dilanggar. Wallahu ghafurun halim, dan Allah Maha Pengampun terhadap orang-orang yang tidak disengajakan. Terhadap hal-hal yang tidak disengajakan, Halim, lagi Maha Penyantun hingga sudi menangguhkan hukuman orang-orang yang akan menjalaninya. Ayat 226. Lilladzina yu'lu min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur
فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. Lilladzina yu'luna min nisa'ihim, bagi orang-orang yang melakukan ilah terhadap istri-istri mereka, artinya bersumpah tidak akan mencampuri istri-istri mereka, tarabbusu, diberi tangguh atau menunggu, arba'ati ashhur, selama 4 bulan. Fa'in fa'u, jika mereka kembali, maksudnya rujuk dari sumpah untuk mencampuri, baik waktu itu atau sesudahnya, fa'innallaha ghafurur rahim. Maka sesungguhnya Allah Maha Pengampun kepada mereka yang telah membuat istri-istrinya menderita disebabkan sumpahnya. Rahim, lagi Maha Penyayang terhadap mereka. InsyaAllah saya ingat setakat itu dulu pada kali ini. Kita sambung lagi di lain masa. Subhanallah bihamdihi, subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.